Inwokacyjo. Wierszyk znaleziony w internecie, podpisany pseudonimym QBUA Hanysa ze Szczecina. Szlezyjo, mōj hejmacie, całaś jak zdrowi, za wiela cie kupić możno, Kaufman jeno powie, gdy cie przeda. Świarność twą w całym swym welcie jo widza, jo szrajbna, bo mi sie ckni przecie. Barburko świynto, co sie z nami na przodku, sztajerōw ty doglōndosz nawet we wychodku. Ty, co gruba chrōnisz wespōł z hajerami, jako żeś mie, bajtla z martwymi ślepiami, ze zwalonego przodka, jakoby boroka, wyniosła do familii, durś do familoka. Tak mie przyniesiesz z powrotym na szychta, tera chyć mojōm duszę, jak sie psiaka chyta, i zawlecze jōm drabko tam, gdzie Katowice, kaj ino kopalnianych szybōw sterczōm szpice, kaj wielgie kōminy, kaj luft je z ołowiym, kaj je za kożdym winklym hałda, co sie zowie, i syćko spowite dymym, jakby w sieci Fischera, rzadko ino czorny kruk przeleci.